Lakha 25 Nilip kaparlo Tarapung arat thurpak pen patumi Dherula Tokbi pathu aklam along party lapen dhorom alam chipupepin pen thurpaksi sodak pen Karbi Anglong kedo a-Bihari atum aphan plungvek nangji pusi Tarapung arat thurpak pen ningduk akachesong dengpon. Karbi Anglong Bihari! Go back! Karbi Anglong Bihari! Go back! Go back! Lasonsi Tarapung arat pen kepachinipon ke eviction asai dengponpe pulote Tarapung arat pen ko-an ma kachesong along chetodunji lapen chesongjilang lapen ladak chot kali, nahok non Karbi Anglong along kedo akeche aso an aphan plungvek nangji pusi Tarapung arat pen rat ahongjai arong sodak pen pinrempon. Itum chirai thipthek nangji pulo tangte Karbi Anglong pen ke chirai un nangpo, itum klemji ta klem thengpo pute kachirai atum Bihari atum aphan ke uthai vekji pulote unvek nangpo. Chirap chidovek nangpo. Bangso incidents along kephudun areng keso, keso nai abangphu ke nelitum Tarapung pen helo. Lapusi itum ning dukpik hangjang. Labangso alongle ongdung arni pen thanlo Sixth Schedule area along ke akaprek akhei atum aphan longle patta pi-un-e. Longle ajoine pen ajok alangtum chesongbomlo penang ajir ding pen ta monit atum Karbi atum sitame thurthe bonta alangli vi aphik apran chepidet pensi non amek keprang. Lasi non nelitum kethekdunlong lapu-an ahir kangtangjit pen alangli akeso akesung, alangli kepho, alangli logoria kedo-an tame la-an akesung itum theklonglo. Non ale itum thurdunde pute lake methangsi kilu binonglo pusi neli ta chinidun pamelo. News report, Karbi Anglong Live.